Takorloorsinnaaviuk ukiuni 50-ini saffiuutut sulillutit? Ukiuni 50-ini saffiuutut sulisoq unnummut tusagaqarfigissavarput. Ukaleq Slettemark ippassaq OL-erngaarpoq. Taamatullu angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut ulluni makkunani Nuummi sungiusaleruttorput. Angajoqqaarsiaasartut, tassa meerarsiaqartartut, unnuk manna aamma sammisatsinnut ilaasaaq. Unnuk manna peqatiginissarsi qilanaaraarput, akunnermi ataasingajammi aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Angajoqqaarsiaasarneq siullermik sammissavarput, tikilluaqqorusuppara Kommuneqarfik Sermersuumi angajoqqaarsialerisuni teamlederi Christine Davidsen. Kiisalu angajoqqaarsiaq Inutsiaq Lynge tassa tamassa. Siullermik apeqqutigerusuppara Christine, angajoqqaarsiaasarneq qanoq paasariaqarpa? Tassa ilaqutariit paarsisartut taakkuupput meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissikkallartariaqartunik paarinnittartut. Ilaqutariit pisortatigoortumik ikiorserneqarnerata iluanni taakkua meeqqat utaqqiisaasumik paarineqartussat ilaqutariinnik paarsisartuniittarput. Tassa angajoqqaarsiaasarneq aamma arlaatigut immikkoortortaqarpoq, ilaquttanut eqqissisimaartitsisarnerit assigiinngitsullu, taakku qanoruna paasisariaqarpat aamma? Tassa ilaqutariittut paarsisartuussagaanni ataasiuvoq paarsinermut akuersissuteqarnissaq. Taamaakkaluartoq ilaqutariittut paarsisartut taakku assigiinngitsunut aggulunneqarnikuupput. Assersuutigalugu, qanoq, qasuersaartitsisartut. Taavalu tassanngaannartumik akutsimik inissiigasuarfiit. Taakku akutsimik inissiigasuarfiit ullut 30 iluanni paarsisinnaasut. Okay. Taava nalinginnaasumik angajoqqaarsiat. Taavalu inuussutissarsiutigalugu angajoqqaarsiat. Kikkut paarsisuusarpat? Taakkuupput soorlu oqareernittut ilaqutariittut paarsisartutut allagartaqalernikut. Taavalu taakku ilaqutariittut paarsisartuusut qinnuteqaraangata paarsisartuuniarlutik inatsit aallaavigalugit misissuiffigineqartarput. Taavalu inatsit taakku aallaavigalugit malitassatsinnut naapertuuppata tassa angajoqqaarsiatut akuersissuteqalersinnaasarlutik. Qanoq akuersissuteqalersinnaappat? Misissuinerit ingerlasarput, soorlu assersuutigalugu qinnuteqarnermi. Qinnuteqarnermi piumasaqaataavoq illoqutigiit, tassa inoqutigiit, 15-ileereersimasut tamarmik, meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik takutitsinissaat. Tassa uagut piniartarpagut taakku. Taava straffeattesti, pinerlussimannginnermut uppernarsaat. Taavalu tunillannartumik nappaateqanngippata. Taakku aamma peqqinnissaqarfimmi misissorneqartarput. Taakkua pingaaruteqartorujussuupput misissussallugit. Kisianni aamma soorlu taakkua paasissutissat takkutereeraangata angerlarsimaffianut pulaarlugit kingumut oqaloqatigisarpagut aammalu paasissutissanik tuniorarlugit. Assigiinngitsutigut, assigiinneq ajorpugut, ilaanni marloriarsinnaasarpagut pulaarneri. Taakkua oqitsumik paaseqatigiinnerit. Assigiinnarpaa immaqa atorfinitsitsiniarnermi. Ja. Ila, paaseqatigiinneq taanna. Kinaluunniit kikkulluunniit angajoqqaarsianngorsinnaappat? Kikkulluunniit angajoqqaarsianngorsinnaapput. Taamaallaat taakkua inatsisitigut piumasaqaatit malikkunikkit. Qassinik ukioqakkajuttarpat angajoqqaarsianngortartut? Ullumikkut nuannaarutigalugu oqaatigissavara ullumikkut inuusuttorujussuupput aamma angajoqqaarsianngorniarlutik qinnuteqartartut. Aamma peqartarpoq ukioqqortuunik. Ikiuukkusuttunik suli. Aamma taakku qujaruttarpagut. Peqqutigalugu aamma meeqqat toqqissisimaffigisarpaat ukioqqortuut. Aamma inuusuttut. Taamaammat oqarsinnaanngilagut, oqarusunngilagut, imatut ukiullit qinnuteqassanngillat. Soorunami nalersussavagut. Taamatut oqaluusaqartarnissinni suna peqqutaasutut maluginiartarpisi meeqqanik paarisaqartarnerminni? Inuiaqatigiit ikittunnguuvugut. Taamaammat aamma tusagassiuutitigut allatigullu social mediakkut takusat tusakkat arlaqarsinnaasarput. Taamaammat aamma inuppassuit ikiuukkusunneq ilaqutariinnut, minnerunngitsumik meeqqanut ikiuukkusunneq taanna uummateqarfigalugu saaffiginnittarput. Aap. Inutsiaq Lynge, ilissi angajoqqaarsiaasarpusi sisamanillu massakkut meeqqanik paarisaqarlusi. Suu. Sooq ilissi angajoqqaarsianngornissassinnut qinnuteqarnikuuisi? Aappaalu aallartippugut 2014-imi angajoqqaarsiatut qinnuteqarluta. Tassani oqaluuserisimavarput marluulluta ilinniagaqarnikuugatta taavalu arlaatigut ikiuussinnaalluta. Nammineq meeraqanngilagut taava nalunagulu aamma meeqqanik pisariaqartitsisunut peqartoq. Aap. Maniitsumiit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Tassani naapissavagut aappariit Johanne aamma Albert Skifte ukiuni 18-ini angajoqqaarsiaasartut. Johanne aamma Albert T. Skifte 2004-mi angajoqqaarsianngoqqaarput. Ullumikkut ukiut 18-it ingerlareersut suli angajoqqaarsiaanertik ingerlappaat. Qatanngutigiikkaanni tigussarpugut aamma ataasiakkaanni tigussarpugut. Namminneq katillugu tallimanik meeraqarput. Taakkulu saniatigut meerarsiatut paarisami ilaat meeravissiartaarinikuullugit. Taamaammat aperaakka meeqqanik qassinik paarisaqarnikuunersut. Amerlapput ilai sivikitsunnguamik, arlariat sivikitsunnguamik uagutsinniittarput. Ilai sivisunerulaamik, sivisunerpaamik uku qatanngutigiit pingasut ukiut 13-it uagutsinniipput. Aappariit tamarmik atorfeqarlutillu sunngiffimminni aamma piffissamik atuinnartunik aallutaqartuupput. Ikioqatigiilluarsinnaaneq misilittagaqarluarnerlu ingerlalluarnissamut qitiupput. Aammali angajoqqaarsiaaneq ingerlanniaraanni allamik pingaarutilimmik aqqusaagassaqarpoq. Tassa misilittakkagut aallaaviunerpaapput, iluaqutiginerpaasarpulli pikkorassartarnigut, aallarteqqaajulluta moduulikkaartumik pikkorassarsimanerput taanna iluaqutigerujussuarnikuuarput taamatut ingerlanissatsinnut. Namminneq meeqqatik perorlutik aallakaammata nukarlersartillu kiserngorummat meerarsiartaarnissap eqqartorneranut aallarniisuusimavoq. Kiserliortaleriarmat marluulluta oqaloqatigiilluta isumaqatigiinnikuuvugut, soormi angajoqqaarsianngoratta meeqqamik tigusilluta taava immaqa meeraqatigiissagaluarpaa. Eqqaaneqareersutut suliffimmi saniatigut aappariit tamarmik immikkut sunngiffimminni sammisaqartuupput. Meerarsiartaarnermili piffissaq siulleq sunngiffimmi sammisartakkat unitsillugit piffissaq meeqqap ilinniarnissaanut atorneqartarpoq. Uagut meeqqap tunuliaqutai suunersutasi paasiniarujoortarparput paasissutissanik pinissatta tungaanut. Pissarsereeraangata taanna aallaavigalugu aamma ingerlattarparput. Qanoruna ikiugassaq, sukkununa ikorfartugassaq. Assigiinngitaqaat meeraq tigugaangatsigu qanoq ittuusoq. Tassa ilai isertarput, akulerutiginnaaviusinnaapput, kisianni ilai isertarput ineeqqamut mattunneq soorlu tamakkua aamma pinngitsaalisinnaanngilagut taava eqqissivilluta tutsinniartarpagut uagutsinnut maanga. Meeqqat pisariaqartitaasa aallaaviginissaat sapinngisamillu nuannersumik misigisaqartittarnissaat pingaartinneqartunut ilaapput. Meeqqanivimmi nuannersunik utertiffigineqartarneq annertuumik tunissutaasartoq oqaatigineqarpoq. Nukittorsaatitta annerpaartarivaat nuannersumik meeqqat pillugit nuannersumik apuussiffigineqaraangatta. Taavalu misigisartakkagut soorlu asiliarnerit, piniarnerit, sorpassuit, nukittorsaatigisarpagut meeqqat utertiffigisaramisigut. Angajoqqaarsiatut inuunermi amigaatigilaarsinnaasumik eqqaaneqarpoq meeqqat paarineqartut pillugit oqaloqateqarsinnaanissaq. Taamaakkaluartorli ukiut ingerlanerini ilikkarsimavaat angajoqqaarsiatut ingerlalluarniaraanni pisimasut suugaluartulluunniit iperalaartarnissaat. ilikkarnikuusarput ullormit ullormut taanna inuusariaqarneq ila nukittorsaatitta annertarigamikku. Imaanngitsoq pereersut uterteqattaarusaassallutigit. Ullormit tassani uaneqqissaaq inuuneq taanna. Nukittorsaatitta annersarisarunarpaat marluulluta. Yes, ilanngutassiamik takusaqareerpugut. Inutsiaq Lynge, uani ilanngutassiami takuarput ukiut 18-it meeqqanik paarisaqartartut. Ilissimmi nuliallu qanoq sivisutigisumik paarisaqartarnikuuisi? Ukiut arfineq-marluk angoqqammerpagut meerarsiaqartalernitsinninngaanniit. Ja. Tassa sisamanik paarisaqarpusi massakkut. Ja. Sisamaajuaannarnikuupput? Naamik, siullermik aallartippoq niviarsiaraq marluk affarneq ukiulik tigugatsigu. Taava ukiup affaa qaangiummat niviarsiaraq inoorlaat tiguarput. Taava tassanngaanniit ukiup tulliuttuni akutsinik taavalu qanoq taasarpaat qasuersaartitsisarluta paarsisarnikuuvugut. Taava 17-imi nukappiaraq aamma inoorlaat tiguarput. 20-milu juulliliivissoq 16-inik ukiulik niviarsiaraq tigullugu. Taava maannakkut sisamanik meerarsiaqarpagut uagutsinni. Tassa inoorlaat marluk tigunikuuarsi, suli paarivisigit? Ja, taakkua paarsagut uagut meeraajuagut taama oqarsinnaavunga kisianni inuuneraninngaanniit meeqqat tamarmik oqaluttuunneqartarput allanut angajoqqaaqarlutik kisianni aamma uagut angajoqqaaraluta. Taava oqaluttaleramik nammineq oqaluttuarisarpaat kammalaatiminnut, illooqqaminnut soorlu nammineq marlunnik anaanaqarlutik, marlunnik ataataqarlutik. So. Tassa uanga nammineq mikisuuteqarpunga ataasilersoq sapaatip akunnerata tulliani. Taanna qanilaarneq avaqqunneqarsinnaanngilaq, ilissi aamma nammineq marluk paarivasi inunngornerani. Qanilaarneq taanna qanoq misigisarpisi allatulli? Nå, tassa ila inunnguunnaavissoq tigunikuuarput, tigunikuuagut nuunuarannguit nammineersinnaanngivissoq susinnaanngilaq tassa angajoqqaanngorlaatut pissusilersornikuuvugut unnuakkut milutsitsisarnerit tamaasa nangilersuinerit tamaviisa angunikuuagut. So. Qanoq misiginartarpa? Nuanneqaaq misigisaq nassueruminaassinnaasarpoq. Taavalu oqalussinnaaleraangata nuannertaqaaq soorlu oqarfigitilluni ataata ila. Qanoq nukissaqarpisi meeqqat sisamat? Meeqqat pinnguaqatigilluarsinnaaqaat. Nuannaarnerat, peroriartornerat, sumut killinnerat malinnaaffigalugu ila aamma nammineq nukissanik pisarpugut takusinnaagatsigu qanoq peroriartortut. Aap. Kirstine, Inutsiakkutut itsit ilaqutariit qanoq pisariaqartitsigivisi? Tassa pisariaqartittorujussuuarput ullumikkut oqarutta ilaqutariinni paarsisartuni annertuumik pisariaqartitsivugut. Immaqa oqarluaannarani aamma sineriak tamarmi taanna atuuppoq. Taamaammat iluarisimaarnarpoq inuusuttut aamma ullumikkut nukissaqarluartut soqutiginnillutik qinnuteqartarneri. Meeqqat ukua isumassorneqarnermikkut qanilaarneq pingaartorujussuugami, attaveqaqatigiilluarneq, peqatigineqarluarneq, taakkua pisariaqartittorujussuusarpagut Inutsiakkutut ingerlasussaat. Tassa aamma ilanngutassiami oqaatigineqarpoq pikkorissarneq. Aamma ja. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Inutsiaq ilissimmi pikkorissarneq iluaqutiginikuuisi? Tassa qanoq tilbuderneqartarpoq ila, allagarsisarpugut siusissumi pikkorissaasoqaleraangat. Taava arlaatigut feriakkulluunniit ferianngikkutta sapinngisamik ilaaniarsarisarpugut piffissaqarfiginiarsaralugit. Aap, tassa Qeqertarsuatsiaanut maanna toqqaannartumik attaveqarfigissavarput angajoqqaarsiaasartoq Eva Boye. Eva Boye, tikilluarit. Sooq ilissi meeqqanik paarisaqartalerpisi? 2019-imi januaarip 8-ani Qanoruukkut saqqummerneqarnikuuvoq. angajoqqaarsianik amigaateqartartut. Taavalu taassuma atatillugu angajoqqaarsialerisut suliffimmi saniatigut allaat paarsisariaqartarlutik. Taanna takoreeriaratsigu uigalu unnuk taanna eqqartorparput. Nammineq uagut aamma paarsisartunngorusulluta ikiuulluta suleqataalerusulluta eqqartoriaratsigu aqaguani immarsuilluta aallartinnikuuvugut. Qanoq ippa meeqqanik paarsalernersi? Nuannersorujussuuvoq. Taavalu pissarsiaqarnartartorujussuulluni. Ingammik meeraq eqqarsaatigalugu, soorlu nammineq qitornaqareeraluarluta. Meeqqatsitulli pigaluarlugu allaanerussuteqarnera aamma ersarittartorujussuuvoq. Soorlu qanoq allaanerulluni? Nalunagu allanik angajoqqaaqartoq. Taavalu piffiup ingerlanerani angajoqqaaminut uteriaannaasoq. Taanna eqqarsaatigilerlugu aamma allaanerussuteqartarmat kisianni nuannersorujussuuvoq angajoqqaarsiatut aamma sulilluni. Tassa Qeqertarsuatsiaaninngaanneerpusi, taamatut meerarsiaqartalerniarassi qanoq iliorpisi? Oqaloqatigiissutigeqqaarparput. Uigalu. Taava nammineerluta maani nunaqarfitsinni immersueriarluta periarfissaq tunniunneqartoq Nuummukarluta misissortikkiartorpugut. Malittarisassai malillugit. Misissortereeratta utaqqimaalaariarluta nammineq aallarluta uterlutalu angajoqqaarsiat qimmuteqarnikuuvugut. Angajoqqaarsianngornissassunnut akuerineqarassi qanoq misigisimavisi? Aallaqqaammut immaqa uppernaangajappoq, pisoq sukkasuumik suliarinikuugatsigu. Ja. Arlaannik meeqqanik paarsaqartarneq, arlaannik tunniussaqartarpa ilissinnut? Ja, tunniussorujussuartarpoq, assigiinngitsorpassuartigut. Soorlu nammineq meerarisaq eqqarsaatigigaanni misigissutsit assigiinngitsut meeqqat tunniuttarpai. Aamma meerarsiap taamatorluinnaq aamma misigissutsit tunniuttaramigit. Tunniussai assigiinngitsorpassuupput. Ja, taamaallaat una allaanerussuteqalaaginnarpoq. Periarfissaq tunniunneqartoq angajoqqaarsiamut uteqqinnissaa eqqarsaatigalugu, periarfissaq nutaanik tunniussorujussuarnera atorluaaneq periarfissat tungaatigut pitsaasunik atorluaanermut aqqutissiuussorujussuarpoq, meerapaarisarput peqqutaalluni. Ilissi nammineq meeqqassi qanoq tiguaat taamatut isaaseerlugu qatanngutsersiartaarnissartik? Qangaaniilli qatanngutitaarusuttarput, kisianni nammineerlunga naartoqqissinnaannginnama. Immersuereernitta kingorna paasitikkatsigit, ingammik saaffigineqaqqaaratta paasiteqqaarpagut meeqqamik tigusisariaannaalluta, mikisunnguarmik. Tassuuna siusinaarluta paasiteqqaaratsigit nuannaarnikuupput, ullumimut tikillugu aamma nuannaarutigisarpaat qatanngutimisut pillugu. Meeqqat paasisut qanillisarpisigit misigissutsitigut? Ja, soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq meeraq namminermisut qamanngavik asannginnermik tuninissaa. Tikilluaqqunissaa. Sutigut tamatigut qanilaarnermik tunniussinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Qamanngaanneersumik asannginnermik. Allanut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit angajoqqaarsianngorusussinnaassappata? Periarfissaqarpoq. Qamuuna pileriussi. Kisinnisi immersuiartoritsi. Angajoqqaarsianngorluni nuannersorpassuarnik imaqarpoq. Pissarsiaqarnarpoq periarfissanillu assigiinngitsunik nutaanik aamma pilersitsisarluni. Ja. Angajoqqaarsiat aamma allat pisariaqartinneqarput. Qularnanngilaq kialluunniit aamma misigiumaaraa meeqqat pisariaqartikkumaaraa. Eva Boye, qujanaq Qeqertarsuatsiaanut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq. Inutsiaq Lynge, tassa oqaatigineqarpoq qanillisarneq una misigissutsitigut, ilisarnarpa? Suu, ilisarnartorujussuuvoq. Ila meeqqat misigissusaat oqarneratuut assigiinngitsorujussuusinnaapput, apeqqutaasinnaalluni aamma iteraangamik qanoq innersut. Ullaarnganiit asanninnermik pisariaqartitsisut imaluunniit ullaarnganiit tuaviinnaq neriartoriarlutik atuariartorniartut. Ullut tamarmik assigiinngittaraat kisianni ullut tamaasa misigisarpagut meeqqagut assigiinngitsunik pisariaqartitsisut. Inutsiaq aamma tassa meeqqat paarisasi inuuissiortarput. Qanoq inuuissiortittarpisi? Sapinngisamik kaffillertuaannarpugut, kisianni piffissaq kingulleq una corona ajornartitsilaarnikooqaaq. Ulluinnarni ingammik meeqqat inuuissioraangata angajoqqaatik ilagisarpaat. Taava isumaqatigiissusioriarluta weekendini uagut kaffillertarluta. Angajoqqaavi qanoq suleqatigilluartigisarpisigit? Kommuni aqqutigalugu suleqatigiinnissamik atsioqatigiittarpugut. Meeqqat soorlu angajoqqaaminnik ilai aatittarput meeqqerivimmik imaluunniit atuarfimmut fritidshjemmimulluunniit. Ilaalu aamma weekendini tukkusarlutik. Taava soorlu ukua inuuissiornerit juullikkullu nammineq isumaqatigiissutitsinnik sanasarpugut ajornannginnerusarmat taamatut aamma kommuni kisiat aqqutigisarparput. Feriassagaangassimi soorlu Nuuk qimallugu qanoq iliortarpisi? Angajoqqaarsianngornitsinni taavalu angajoqqaaviusut akuersereernerisigut tassani krydsilersuisarput meeqqat soqqusaanersut. Taava akuersissumik pisimagaangata soorlu angalaqatigisinnaavugut maani Nuup Kangerluani imaluunniit nunani allani aallarluta. Taama. Aap. Kirstine, tassa Qeqertarsuatsiaanut attaveqarpugut. Nunaqarfinni aamma angajoqqaarsiaqartarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa nunarput isorartuuvoq aamma Nuuk eqqarsaatigissagaanni nunaqarfiillu aammalu Tasiilaq imaluunniit Paamiut. Kommuneqarfik Sermersooq Atama taakkununnga. Taakkua uagut suliariartigu eqqaassavara pingaaruteqartorujussuuvoq nunaqarfinni aamma ilaqutariinni paarsisartoqarnissaq. Soorlu aamma nalaanneqartarpoq ila kommunimi sulisut immaqa angajoqqaarsiassaqanngippat paarsisariaqarneri. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq angajoqqaarsianik pissarsinissaq. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersooq tamaasigalugu maannakkumut Kapisilinni angajoqqaarsiaqanngilagut taamaallaat sinnerini peqarpugut. Taanna neriuppunga aamma siunissami peqalerumaarluta. Tassa angajoqqaarsiaqartarneq oqitsuinnaasimanavianngilaq. Ukummi soorlu naapitaqaraangata oqimaatinik ilissi kommunimi qanoq iliortarpisi? Tassa qujanartumik aamma ukioq 2019-imi inatsimmiilernikuuvoq angajoqqaarsiat tassami siusinnerusukkut pikkorissarneqartarput, kisianni angajoqqaarsiassagaanni pinngitsoorani pikkorissarsimanissaq. Tassani iliuusissanik assigiinngitsunik immersorneqartarput, ullut sisamat iluanni imaluunniit tallimat assigiinneq ajorput, immersorneqartarput. Taassuma saniatigut angajoqqaarsialerisunut sukkulluunniit attaveqarsinnaapput. Angajoqqaarsialerisut aqqutigalugit supervisionernissaannik neqeroorfigineqartarput. Tassa sillimasuuteqarpugut Kommuneqarfik Sermersooq isigalugu isigissagaanni supervisioneqartitsisinnaanermut, imaajartissinnaanermut. Inutsiaq, ilissi siunissami meeqqanik paarisaqartuaannassaviuk? Tassa ukua meerarsiagut, meeqqagut, tassa paariuaannartussaavagut, killilerneqanngitsumik paarisarigatsigit. Tassani aalajangiisuuvoq kommuni angajoqqaallu sumut killinnersut. Angajoqqaat piareersimappata imaassinnaavoq aalajangertoqartoq angajoqqaaviusunut meeraq angerlartinneqartoq. Kisianni taamatut pisoqassanngippat uagutsinnittuaannartussaavoq meeqqat. Kirstine, angajoqqaarsianngorusukkuma qanoq iliuuseqarpa? Angajoqqaarsianngorusukkuit, ullumikkut aaqqissuussinikuuvugut ullumikkut atorluarneqartumik. Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani immersugassaqarpoq. Tassa Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani immersugassaq taanna pisariitsunnguuvoq. Qanuttut attavigineqassanerluni. Taava immersuisoqarsinnaavoq tamaana, taavalu angajoqqaarsialerisut attavigissavaa. Aamma nuannerpoq una, taanna atorluarneqartarami. Allaat ilaatigut Spaniaminngaanniit qinnuteqartoqartarpoq. Okay. Taava aamma ornigulluni angajoqqaarsianngorsinnaaneq, qanoq, paasissutissanik piniarfigineqarsinnaavugut. Taava quppersagaarannguaqarpoq paasissutissanik imalimmik. Taava minnerunngitsumik uani eqqaarusuppara aqaguagu sisamanngorpat angajoqqaarsialerisut pingasut Nuuk Centerimi pingasuninngaanniit tallimat tungaanut issiassapput. Taava angajoqqaarsianngorusussinnaasut tassunngarlutik aamma paasissutissanik piniarsinnaapput immersuiartorlutillu. Inutsiaq kiisalu Kirstina, qujanaq nassuiaasinnaagattut angajoqqaarsiaasarneq pillugu. Maanna issiaannassuusi tassa sammisanik allanik sammisaqartussaavugut aamma, kisianni issiaannassuusi. Sammisamullu allamut massakkut saasaagut. Ilinniaqqinnissamut qinnuteqarnissaq qalliartulerpoq. Ilinniarfeqarfiimi amerlasuut marsip aallaqqaataat qinnuteqarnissaminut killigitittarpaat. Qeqertarsuarmiu mekanikeritut ilinniagalik ilinniarsimasuunissaminullu pingaartitsisoq suleqatitta Pauli Wielep naapippaa. Una angut 31-nik ukiulik ilinniarsimasanik tunngavigalugu ullumikkut maani Qeqertarsuarmi atorfeqarpoq. Ulluinnarni Maskinværksted ApS suliffigara. Nuka Aqqalu ukioq 2016-imi ilinniarluni aallartippoq. Ukioq 2020-milu ilinniakkani naammassillugu. Snescooter og marinmekaniker. Taanna aallartiffigara. Nuummi Jernmetalskole. Nuka Aqqalu angajoqarpoq. Taannalu aamma mekanikeriuvoq ilinniarsimasuulluni. Tamannalu Nuka Aqqalup ilinniarisimasaminut tunngaviusut ilagigaat oqaatigalugu. Maani misiginngisannik taassuma tungaanut ingerlaqataasimavunga kingusinnerusukkut aatsaat malugilikkanni. Aallaqqaammut cykkeliunerusut sammeriarlugit taava snescootereqaleriarama snescooterit nammineq aallartippunga. Mekanikeritut ilinniarniarluni qinnuteqalerami nalorneqqaarsimavoq. Tassami ukiut arfineq-marluk Qeqertarsuup mittarfiani usingiaasutut sulereerluni ingerlariaqqissimagami. Ilinnialernini pissutaasoq annerpaaq. Ullutsinni allagartaqarani sulinissaq killilerujussuanngoraluttuinnarnerani pingaartikkakku allagartaqarnissaa. Taamaammat pikkoriffigisinnaasannik immaqa toqqaalluarsimavunga. Aamma angusarissaarfigilluarnikuuara. Nuka Aqqalup maannakkut suliffigisaa tassa Maskinværksted ApS arlalinnik suliaqartartunik immikkoortortaqarpoq. Taakkulu ilaanni ilinniakkani atorlugu atorfeqarpoq. Snescooterilerineq umiatsianik motorilinnik, mekanikeri taava biililerisut taakku aamma afdelingiata ilaaniippoq. Snescooteri ATV aquuteralaallu uanga afdelingingerivakka. Tassa ulluinnarni aqutarivakka taakku. Nuka Aqqalu ilinniarluni aallartikkami ilinniakkaminik ilisimasaqalaareerluni aallartissimavoq. Kisianni ullumikkut sumulluunniit ilinniassagaanni sumilluunniit misilittagaqanngivilluni aallartittoqarsinnaasoq Nuka Aqqalup oqaatigivaa. Maannakkullu misilittakkat praktikkernermi pissarsiarineqarsinnaallutik. Isumaqarpunga piareersimasariaqartoq ilinnialertussaq. Unammillernarsinnaavoq ilinniarnertaa. Taavalu tunniusimasariaqarpoq. Ilikkarnissaanullu piumassuseqartariaqarluni. Illoqarfigisaq aamma angajoqqaat qimallugit ilinniariartorneq nangiarnartaraluartoq. alloriartoqarsinnaasoq ilinnialertussamut siunnersuutigerusuppaa. Nammineq ingerlasariaqalernissara qunugeqqaarnikuuara. Taava kisianni illuatungaanut saannikuuvoq aallarama ilinnialerlunga. Pissarsiassakka sulinermut atorsinnaasakka maani illoqarfinni pisinnaanngisakka pinikuuakka. Aamma angusarissaarluarninnut pissutaanerpaat ilaat. Maanna Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput ukiuni 50-ini saffiuutut ilinnialernerminiit sulisimasoq Edvard Jensen. Edvard Jensen, hallo. Ilinniartuunerniit ukiut 50-it saffiuutut sulivutit. Saffiuutut sulineq qanoq soqutigilerpiuk? Tassa meerallunga atuareeraangama angerlaraangama igalaakkut takusarnikuusara tungujortunnguaq ikikkaangami kingunitsiannguaq qamittartoq assut alutorisimavara, taannalu tunngavigalugu paasilersimavara sunaaffa saffiuut schweizerilutik ingerlatsinerat isiginnaartarsimallugu igalaanik. Taamaalillungalu saffiumik ilinniarnissara kajungerilersimallugu. Saffiortuunerup suna nuannerutigivaa? Saffiumik suliassat assigiinngitsorpassuit amerlapput, nuannersorpassuit aamma unamminartorpassuarnik peqarpoq. Taamaattoq ukiut 50 ingerlanerani nuannersorpassuarnik atuaqartarsimavagut. Ukiut 50-it taaginnarlugit amerlasoorujorujussuuvoq. Qatsunut ajorpiuk saffiortuuneq? Tassa saffiuut ullukkut sulisinnarlunga angerlaleraangama aqagumut ullaakkut suliartornissanni ilaanni qilanaalereertarpunga. Suliaq nuanneruttormat. Tassa sunartaajun nuannerami, tassa paarisaqartarpusi, isaruarujussuaqartarpusi, taamatut sulillusi. Sunartaa pikkunarami? Tassa suliassat assigiinngitsorpassuusarput unamminartut ilinniagaqarluarluni aatsaat ilinniarluarlugit suliarineqarsinnaasut ilaat. Tamakku soorunalimi maskinmesterinik ilinniartilluarneqarnikkut anguneqarsinnaapput. Suut suliarisarpisigit, tassa uanga saffiornerup iluani ilisimasaqarpallaanngilanga, suut suliarisarpisigit? Massakkut ukiut kingulliit 20 sinnilaarlugit angallatinik suliaqarneruvunga, angallatilerisunut sulillunga. Taamaattumik motorit angallatinut atortui suliarisarpagut. Pissutsit nikikkiartorput, tassa soorlu sagassiornerup iluani aamma immiussissutit, filmiliarit assigiinngitsut nikikkiartorput. Saffiornerummi iluani ukiut 50-it iluani allanngoriartitseqarpa atortunik? Aappi. Ullumikkut sulineq oqinnerarsuuvoq, atortut nutaaliat assigiinngitsut amerlapput. Taamanikkut ilinniartunngoqqaratta assut nukersornarpoq nammineq taligut atorlugit suliaqartariaqartaratta annertuunik. Massakkut atortorissaarutit amerlanermut taligulluunniit atorpiarunnaarnikuuagut. Soorlu qanoq talisi atorpiarunnaarlugit? Tassa atortorissaarutit amerlanermut assorornarunnaarporluunniit suliassat qanoq oqimaatsigigaluarpata. Ilinniarnermut qinnuteqarfissaq qanilliartorpoq. Saffiuutut sulineq qanoq nittarsaasinnaavigit? Tassa uanga massakkut suliffigisanni angallatilerinermi misigisimasarpunga tamakkulerisinnaasut ullumikkut ikittunnguusut. Taamaattumik kajumissaarutinarpoq angallatini suliaqarneq. Artornartuinnaanani aamma nuannersorpassuaqarmat ilinniartunut assut siunissami piukkukaluarpara. Edvard Jensen, qujanaq Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Angutit assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut ulluni makkunani Nuummi sungiusaleruttorput. Siullermik pulaartukka aperilaassavakka. Assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut qanoq malinnaavigitigivigit? Unammigaangata malinnaaffiginiarsarisaraakka. Taavalu ulluni kingullerni aamma maluginiarlugu maani katersuuttut, kammalaatikka marluk nalunnginnakku ilaasut aamma. Taamatut. Kirstina, illummi pan ammillarmata? Nuann', nilliana, nilliana, nuann'. Imaattoq. Maqaasivakka, imaattoq corona nalaani ila taakkua ataatsimoorsinnaajunnaarnerup kinguneranik takoriannaajunnaaratsigu timersortarfimmi. Kisianni taanna sioqqullugu corona, unammisartut isiginnaariarsinnaatillugit perusuttuaannarpunga pissangajartulaassallugu. Aa. Nuann'. Yes. Assammik arsarluni nunanut allanut unammisartoq Aqqalu Sandgreen maanna attaveqarfigissavarput. Aqqalu, haluu. Sungiusarnersi qanoq ingerlava? Hej, tassa massakkumut februaarip sisamaanni qulinut ilanngullugu sungiusarpugut. Tallimanngormat aallartikkatta fitnessimiippugut ulloq siulleq, taava tassanngaanniullu tulliuttut ullumikkumut ullormut marloriarluta sungiusartarpugut ullaakkut ullukkut imaluunniit ullaakkut unnukkullu. Sungiusarpusi tassa, tamakkeqqavisi? Ataasiakkaannguit amigaataapput, soorlu assersuutigalugu minikkaallugit Sverigemiippoq. Sverigemi unammisussaagami pingaarutilimmik tikinnikuunngilaq, taava ajoquseqqasullu ataasiakkaat peqataagatik. Uani tassa assammik takusinnaavarput sungiusartusi. Nunanut allanut unammisartusi qanoq naapikulatigivisi? Ukiumut naapittarneri arsaatigalugit akuttupput, ukiut ingerlanerini arlaqarneq ajorput, immaqa marluk pingasut sisamat akornanniittarput ukiup ataatsip iluani. Taakku akuttusorujussuupput, kisianni nunanut allanut unammisartut arlallit Nuummi najugaqarput, klubbeqarlutillu, taava tassami iluani sungiusaqatigiinnerit holdeqatigiit iluani sungiusaqatigiittarpugut, kisianni sinerissaminngaanniit ataasiakkaat ataatsimoornerni aatsaat tikittarlutik. Nutaaqartarpusi, nutaallu qanoq imminut ilinniartarpisi? Uku nutaat massakkut ilanngunnikut qangali nalunngereerpagut, immaqa apeqqutaavoq sumi najugaqarnerluni. Maani Nuummi najugaqartugut taakkua håndboldertartut nutaat ilanngunnikut ulluinnarni sungiusaqatigisarpagut taavalu takusuaannangajallugit sungiusarnerup nalaani. Taava uku sinerissaminngaanniit tikittut ataasiakkaannguit assersuutigalugu Qaqortumiit Aasianninngaanniit, taakku nutaat peqataapput. Kisianni Danmarkiminngaanniit aamma tikittoqarpoq, aammalu Italiaminngaanniit, Maxwell Italiami håndboldertartuugami ippassaq tikinnikuuvoq, ippassaani ullaaq tikippoq, ippassaq tikittussaanikuugaluarluni Nuup silarlunnaani kinguaattuulaarluni. Tassa massakkut Nuummi ataatsimoorpusi. Qaqugu sumilu anguniutissavisi? Aatsaannguaffaa paaseqqammeriga aprilimiusussaanikuugaluarami, aprilip 9-nii 17-iat ilanngullugu anguniutissaagaluarput. Taava massakkut aatsaannguaq paasivara juunip naalerneranut unammersuarnerit VM-imut anguniunnerit nuunneqarsimasut. Sumi anguniutissavisi? Mexicomi anguniutissaapput toqqagaasut, massakkut nunanut allanut unammisartut, amerlagamik peqataasut 20-21 missaanniilluta massakkut sungiusaartut taava aallartussanik toqqagaasut, immaqa 16-18-it missaat Mexicomut aallaqataajumaarput. Qanoq angusaqarnissarsi naatsorsuutigivisiuk? Soorunami VM-imut anngukkusuttorujussuuvugut taavalu minnerpaamik qanoq pissartanngorniunneq taanna VM-imut anguniunneq ajugaarusunnarpoq tassani ataasiinnaat etsinngortut VM-imut annguttussaammata minnerpaamik ajugaanissaq tassani unammersuarnermi pingaaruteqartipparput. Aqqalu Sandgreen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Yes, ilissilu. Ukaleq Slettemark OL-imut ippassaq peqataangaarpoq unammisuni 87-iusuni 53-inngorluni. Tassa aajuna assini takusinnaavarput Ukaleq. Illit malinnaavigivik? Ja, ippassaq itiartorujussuuvunga nalunnginnakku fjernsynikkoortussaasoq. iPad-eqqanniittoq ikivallappara itiinnaavillunga malinnaalerlungalu. Taava suliartornissaa tikillugu malinnaaffigivara. Tanngassimaarpit? Ja, pikkorik taavalu taamatut qaammat eqqoriakkat tamaasa 20-aarlunilu. Ja. Eqqorlugit. Kalaalerpalaq. Puisinniartartut tunia. Illimmi malinnaavigisarpit? Atit tusallattaarpara kisianni ugguuna isiginnaarutikkut isiginnaanngilara. Kisianni nuannersumik eqqaalaassavara Tatuumakkut nuannarigakkit. Tusarpara peqartoq. Aajuna, takusinnaavat. Ja, ja. Taava ernera eqqartorlutigu nerilluta oqarpoq. Paaseriaramiuk eqqoriakkani tamaasa eqqorsimagakku qanoq aavaqatigalugu, aavartillugu. Tunniartillugu. Yes. Tunniartillugu, aap. Ukaleq Slettemarkip unammeqataanera TV2-kkut ippassaq ullaakkut toqqaannartumik aallakaatinneqarnerani uagut aamma KNR2-kkut aallakaatipparput. Ej, lad os se, men lad os lige også lige slå fast, Ukaleq Slettemark, hvis man sidder og venter på hende. Vi kan jo ikke love, hvor mange billeder, der kommer af hende undervejs. Vi skal nok prøve at følge med. Vi har nogle skærme herinde, vi kan følge med på og sige, hvordan det går med Uani takusinnaavarput TV2-p toqqaannartumik aallakaatitsinerata nalaaniit assit. Oqaluttuusunit oqaatigineqarpoq neriorsuisinnaagatik Ukaleq Slettemark assini qanoq nuitigissanersoq. Neriorsuippulli malinnaatitsiniarlutik Ukaliup qanoq ingerlaneranik. Uani assimi takusinnaavarput Ukaleq aallartoq. Kiataatalu normoraa 55. Oqaluttunillu aamma oqaluttuarineqarpoq Ukaliup atisani nammineq ilusilersorsimagaa. Ukaleq i sin egen dragt. Hun har jo selv designet hele den her dragt. Altså 5 ud af 5 på de liggende, og 5 ud af 5 her på de stående på anden serie. Og ligger nummer 31, sådan som det er lige nu efter anden skydning. Det kan vi ikke lægge noget i. Der kommer mange, der kommer nedefra, og der er masser endnu. Det ved vi godt. Slettemark rammer på første skud her på liggende. Anden rammer hun også. Tredje rammer hun også. Fjerde rammer hun også. Hvor er hun vild. Ukaleq Slettemark, 15 på 15. 15 på 15. Det er et kanon. Altså, og det er jo ikke, fordi vi ikke vil vise det. Vi har noget grafik, der gør, at vi kan sidde og følge lidt med, hvor Elvira Øberg, hun kommer ind. Og vi kan simpelthen ikke vise det, for det er Tassanilu 20-eriarlutik ooqattaasarlutik. Ukaleq 20-eriarluni ooqattaasarnermini 20-eriarluni eqquivoq tamannalu. Uani aallakaatitsinermi aamma tanngassimaarutigineqarluartoq tusaaneqarsinnaalluni. Nedefra, men hun kommer i billedet her. Sidste runde, 3 kilometer, så er hun i mål, og så håber vi selvfølgelig også, at Det ser hårdt ud nu. Kom så. Får en reaktion fra hende. Hvor er hun vanvittig. Hvor er det flot. Nu skal hun altså bare hjem og arbejde, og det ved hun godt med den skifart. Men det kan man altså godt gøre. Man kan sagtens blive hurtigere. Ukaleq Astrid Slettemark 20-nik ukioqarpoq uanilu unammeqataasuni nukarlersaalluni unammisunilu 87-iusuni 53-inngorluni. I en olympisk debut som 20-årig, en af feltets absolut yngste deltagere her. Fantastisk resultat for Ukaleq. Sisorartartunik nuannaartorisalik Qaqortumilu meeqqanut sisorarnermik sungiusaasoq ulluni makkunani OL-ertoqarnerani malinnaavoq. Taassumalu nuannaarutigilluinnarpaa nunatsinneersumik OL-imut peqataasoqarmat. QSAP-mi tunngatillugu. QSAP-mi tassalu Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffianni. Uagut Ylvissilu sungiusaasutut ingerlaqqissasugut. Meeqqanut sisorarnermik sungiusaasup sisoraatinik nunarsuarmi pissartanngorniuttoqartillugu ariutserusunneq ajorpoq. Ukua uanga massakkut sisorarnermik soorlu nunarsuarmi pissartanngorniuttartut. Imaluunniit World Cupertartut, malinnaaffigisorujussuusarpakka ariutserusunneq ajorpakkaluunniit tassa nuannarigaarakku soorlu. Kikkut massakkut siuttuunersuulluni allaat taagersinnaagaluarpakka soorlu. Eqqoriakannertariaqarlugit kina ajugaasut. Kisianni ippassaanikkut pakatsilaarpunga isiginnaakkanni tassami. Sisorarnermik nuannaartorisalimmut nunatsinneersumik sisorartartunik peqataasoqartarnera nuannaarutaasarpoq. Soorlu uanga nuannaartarpunga nunatsinninngaanniit peqataasoqartillugu soorlu assersuutigalugu aamma Martin Møller ima tassa peqataammat aamma kingullertigut iluarusuttorujussuuvoq nunarput takutissinnaammat nunatsinni sungiusarsimalluni kisianni aamma soorunami nunat allanut annertunerpaamik sungiusariartarpoq. Kisianni nunatsinninngaanneernera piumassuseqarluarnini takutippaa nunatsinninngaanneersunik aamma qanoq annertugisumik ilaasoqarsinnaagaluarpoq piumassuseq annerusoq atorneqartuuvoq. Nunatsinninngaanneersunillu peqataasoqartillugu malugisarpaa nunarput nittarsaaneqarluartartoq. Tamanna Jens Enokip nuannaarutigisarpaa. Massakkut aamma takusinnaavarput Ukaleq soorlu nunatsinnut qanoq attuumassuteqarluinnaqqissaarluni ima, tassa nittarsaassuseq ilaa. Soorlu imaaginnarpoq ataataata aamma nammineq, soorlu nunarput nittarsaakusuttorujussuugaa nalunngilara aamma Norgemeeqatiginikuugakkit taakkua erneri taavalu Ukaleq unammiartortoq siorna aamma mestariavoq, inuusuttuaqqani soorlu. Taamatut nunarsuarmi pissartanngorniuttoqartillugu nunatsinneersunik peqataasoqartillugu sisorartalerusuttunut piumassuseqartitsilersinnaanersoq sisorartartunut sungiusaasumut Jens Enokimut apeqqutigaara. Tassami iluaqutaavoq, nunatsinni siunissaqartitsipput taakku meeqqanut soorlu, malinnaatitsippat angajoqqaat. Maluginiartarparput tamakku aallutallit ataasiakkaaraluit ingerlatsitserusuttut tamakku, aallavigivallaanngikkaluarlugit kisianni soorunami una iluaquterujussuusoq qanorluunniit aamma nunatta tassami nunatta tamaat manna isigalugu. KNR-imi suleqaterput timersornermut ataqatigiissaarisoq Noah Mølgaard maanna attaveqarfigissavarput. Noah Mølgaard, Ukaleq Slettemark angajoqqaavilumi ukiuni amerlasuuni malinnaavigaatsit. Ippassaq angusarineqartoq qanoq igaajuk? Ippassaq angusarisai tassa angusarissaartorujussuuvoq nunarsuarmi kakkannerpaat unammineranni aatsaat taama angusarissaartigaluni ippassaq taamatut inissippoq. World Cupertoqarnerani nunarsuarmi kakkannerpaat unammisut peqataaffigaamigit taamatut qaffasitsigisumik inissinikuunani aatsaavissuaq taama nunarsuarmi kakkannerpaat akornanniilluni inissilluartigivoq aammalu taakkua eqqoriakkani 20 tamakkeramigit taama maluginiarneqartorujussuulluni. Taamak takutitsilluarnera inuttaanut qanoq kinguneqassava? Tassa, inuttaatut oqaatigereernikuuaa una OL-imi peqataaneq, ilinniarfittut atussallugu taavalu pilersaarutit siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu kakkannerpaaffissani immaqa ukiut arfinillit arfineq-pingasut qaangiuppata aatsaat anguniartussaallugu. Taamaattumik una misilittakkatigut katersiffigisinnarlugu taavalu nunarsuarmi kakkannerpaani sanilliulluni qanoq inissisimaninnga takusinnarlugu taava tassa ukiuni tulliuttuni sungiusarnerminut aallaavissatut una atorsinnaasorujussuuaa. Qanoq illit nammineq naatsorsuuteqarpit ukiuni tulliuttuni qanoq ingerlanissaanut? Tassa aatsaat 20-nik ukioqarpoq, taavalu ukioq 2019-imi Ukaleq inuusuttuaqqanik nunarsuarmi pissartanngornikuuvoq. Taavalu massakkut 20-annarnik ukioqarluni OL-imut anngukkami taamatullu angusaqarluni. Ukioqatimini nunarsuarmi kakkannerpaat akornanniippoq. Kakkannerpaajunngikkunik 20 missaanni ukiullit. Taava tassa taamatut ingerlaannassaguni. Taava tassa ukiut arfinillit arfineq-pingasut qaangiuppata killiffissaa pissanganartorujussuuvoq. Ilaqutariit Slettemarkikkut sisorarneq inuunerannut ilaasorujussuuvoq. Oqartoqarsinnaavoq immaqa Ukaleq inunngoramili sisoraateqalereersimasoq. Tassa Ukaleq ilaquttaminik sisorarnermut sunniutillit kinguaariit pingajuattut inissisimasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ukalip aataa Isak Heilmann nunatsinni sisorartarnermi ukiorpassuarni siuarsaaqataalluarnikuuvoq. Taavalu Isak sisorassaapajaarmat qitornai Morten Jørgen Heilmann taavalu Ukalip anaanaa Uiloq Slettemark nunanut allanut unammisartunngorlutik, taavalu tassa maannakkut Ukaleq kinguaariit pingajuattut nunanut allanut unammisartuulerpoq, taavalu Uilukkut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi unammeqataagaangata aataata Isak Heilmannip aammalu ataataata Øystein Slettemarkip ilaqutaasa paarisarnikuuaat angajoqqaavisa unammineranni, tassa meeraallunili pisulerlaajulluni tassa World Cupertup akornanniittalereernikuuvoq. Uku Slettemarkikkut eqqarsaatigissagaanni Uiloq aamma Aqqaloqarpoq. Taanna massakkumut qanoq ingerlava? Ukaleq aap Aqqaloqarpoq. Uiloq aap aamma Aqqaluaqarpoq. Taanna Morten Jørgen Heilmann. Kisianni Ukalip Aqqalua Sondre Slettemark. Taanna qanittumi Norges Cupimi ukioqatimini aamma ajugaasoqqammerpoq. Taavalu angusani taanna aallaavigalugu inuusuttuaqqat olympiadertinneqarnissaannut marsimi pisussami Sondre Slettemark tassa aamma sisoraasarluni ooqattaasarnermi inuusuttuaqqanut OL-eqataasussanngorpoq. Taavalu aamma februaarip naalerneraninngaanniit inuusuttuaqqat nunarsuarmi pissartanngorniunneranni peqataassaaq. Tassani aamma Ukaleq ukioqatiminut unammilluni inuusuttuni nunarsuarmi pissartanngorniuteqataassaaq. Taava aamma qatanngutigiit nukarlersaat Inuk Slettemark aamma tassa sisoqqarissorujussuanngoreerpoq, tassa ukua qatanngutigiit pingasut siunissami tusallattaassaajunnarsivut. Noah Mølgaard, Ukaleq ippassaq siullermik tassa OL-imi peqataangaarpoq. Oqaatigineqarsinnaava aamma nunatsinni oqaluttuarisaanermut ilannguttoq, tassami aamma kalaaliuvoq? Suu, tassa aatsaat aappassaa nunatsinni aallaaveqartumik OL-imi sisoraaserluni ooqattaasarnermi peqataasoqarpoq. Ukalip ataataa Vancouverimi OL-ertoqarnerani OL-eqataanikuuvoq. Kisianni Ukaleq ataatamininngaanniit angusarissaarnerujussuuvoq uani OL-eqataaqqaarnermini. Noah Mølgaard, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Maanna tassa naammassinialissuugut, unnuk nuannerluinnartumik sukkaannaq ingerlavoq. Maani pulaartuut qutsavigissavakka. Kommuneqarfik Sermersuumi angajoqqaarsianut teamlederi Kirstine Davidsen kiisalu angajoqqaarsiaasartoq Inutsiaq Lynge. Uunga isigissuunga, Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat sammisassat ilagissavaat naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut tunngatillugu ikiuutaasinnaasunik misilittaaneq. Sapaatip akunnera seks aamma filmeeraq Imajuik. Tassa filmeeqamik suliarinnittoq isiginnaartitsisartorlu maani pulaartoriumaarparput. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.